Rider Club. Nakarating din sa pinuntahan nila. Napasok na kami sa Divine Tunnel. Magandang siya. Wow. Divine Tunnel. See? Divine Tunnel. Tapos pag ganyan, magliwanag dyan. Wow. Maganda, parang nag-ano. Wow. Ano parang nag-reflect, oh. Hindi ka pa nag-video. Okay, napasok na lang. Wait lang. Sige, Ganda, bro. 1, 2, 3, game. Sure ka na ba? Hindi ka nag-sure. Ako din daw, gano'n nga. Picture mo na. Picture. Picture. Sige, video. Video, sige lang. Lakad. Wow. Liwanag na. Ito yun. Ito yun. Nasa langit na ako. I'm clean. Wow. Yan. Woo, ganda oh. Wow. Ganda ng rider. Picture dito.